Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'du. أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا إيمان لمن لا أمانة له. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja adalah milik Allah Rabbul Alamin, yaitu Tuhan yang telah menjadikan semua makhluknya, yang muslim, yang belum muslim, jinnya, syaitannya, malaikatnya, insannya, haiwannya, kesemua itu makhluk kejadian Allah Rabbul Alamin. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah rahmatan lil alamin, juga pembawa rahmat kepada alam sejagat, pada manusia, pada binatang, pada environment, dan juga dia sebagai khataman nabiin dan rasul kepada linnasi jami'an, untuk semua bangsa dan semua kaum. Berbeza dengan nabi-nabi sebelumnya diutuskan untuk kaum masing-masing, tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk linnasi jami'an, untuk manusia seluruhnya. Yang saya hormati saudara pengurus majlis, pimpinan daripada Radio Hang, dan juga para talibul ilm, bapak-bapak, para ibu-ibu, muslimin muslimat rahimakumullah, dan juga teman-teman daripada Singapura dan sesiapa yang sedang mengikuti daurah kita secara direct atau indirect. Semoga Allah Subhanahu wa taala masukkan kita semua insya-Allah ke dalam syurganya dan menjauhkan kita daripada azab nerakanya. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu pernah berkata bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, mafhum sabda Nabi, siapa-siapa di antara umat Nabi yang memohon supaya Allah masukkan ia ke dalam syurga tiga kali, Allahumma adkhilnal jannatak, Allahumma adkhilnal jannatak, Allahumma adkhilna jannata, syurga akan memohon kepada Allah, ya Allah masukkanlah ia dalam syurga. Kita baca ya doa ini sama-sama insyaallah. Allahumma adkhilna jannatak, Allahumma adkhilna jannatak, Allahumma adkhilna jannatak. Begitu juga Nabi bersabda, siapa yang memohon supaya Allah jauhkan dia dari azab neraka tiga kali, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, tiga kali, neraka akan memohon pada Allah supaya jangan masuk orang itu ke dalam neraka. Amin ya rabbal alamin. Ini harapan kita muslimin dan muslimat. Tidak ada seorang muslim yang mempunyai fikiran yang waras mau masuk neraka. Sejahat-jahat muslim, dia tidak mau masuk neraka. Itu memang sudah jadi fitrah manusia. Apa yang ditakdirkan Allah
itu merupakan sunnatullah. Istilah-istilah ini perlu dipaham oleh kita sebagai umat yang beragama, yang mengikut Quran dan Sunnah. Orang yang beragama dengan akidah yang sahih, sesuatu musibah berlaku, imma tsunaminya, imma meletupnya gunung berapi dan macam-macam, dia tak pernah mengatakan this is nature disaster. Orang yang belum beriman pada Allah selalu dikaitkan dengan apa yang berlaku di alam ini sebagai natural disaster, iaitu suatu bencana alam semula jadi. Siapa yang sebut kalimah ini, artinya dia sudah menafikan kekuasaan Allah. Seakan-akan Tuhan tidak takdirkan, dia jadi dengan tersendirinya. Kita tahu la haula wala quwata illa billah. Tidak ada suatu yang bisa berlaku tanpa izin Allah. Imma tsunami yang melanda Aceh, ramai kalau orang barat dia kata natural disaster, hurricane natural disaster, earthquake natural disaster. Kita tidak boleh pakai istilah itu. Kita pakai apa? Apa yang kita pakai? Sunnatullah. Itu cara kita. Orang beriman berbeza bercakapnya dengan orang yang belum beriman. Cara kita ekspres diri kita sangat berbeza, kerana kita ada agama yang membimbing kita. Mereka tidak ikut agama, ikut perasaan mereka, desire mereka, feeling mereka. Itu bezanya. Kita tahu bukan, Allah telah ingatkan Nabi dalam firman-Nya, wa ma yantiqu anil hawa in illa wahyun yuha. Nabi tak pernah bercakap dengan nafsu kecuali wahyu. Umat Nabi pun sepatut begitu. Sebab itu saya telah mulakan mukaddimah tadi dengan ayat seruan Allah, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ayat ini secara ringkas mengingatkan kita, umat yang mengaku beriman kepada Allah, ittaqillah. Itu menunjukkan bahawa iman itu suku, takwa itu suku yang lain. Iman dan takwa tidak sama. Kalau iman dan takwa itu sama, tak perlu lagi Allah menyeru orang beriman bertakwa. Nah, bila sebut iman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberi suatu hadis yang general, umum, la imana liman la amanatalah. Tidak beriman, tidak sempurnanya iman seseorang kalau dia tidak beramanah. Diri kita ini satu amanah, istri satu amanah, anak-anak satu amanah, Quran satu amanah, ilmu satu amanah, mata yang Allah jadikan untuk kita melihat satu amanah, telinga yang Allah jadikan untuk kita dengar satu amanah, lidah yang Allah jadikan untuk kita berkata satu amanah. Wa qulu qawlan sadida. Semula jadi fitrah manusia dan ikut sunnatullah, kita sudah pandai berkata-kata. Untuk berbicara, bercakap tidak perlu ada kursus. Memang kita ahli berkata-kata, khususnya ahli berfitnah dan mengupat. Itu tak payah berkursus, memang pakar.
pakar fitnah, pakar kata mengata, namimah, tak perlu belajar punya. Sebab itu Allah ingatkan kita, hendaklah kamu cakap yang betul sahaja. Nak bercakap-cakap, kerana kita tahu setiap subuh semua anggota dipidatokan oleh lidah. Ittaqillah fina, wahai mata, wahai telinga, wahai semua ini bercakap dengan lidah. Wahai lidah, takutlah kamu kepada Allah, selamatlah kami. Kami bisa masuk ke dalam neraka bukan kerana mata, bukan kerana telinga, kerana lidah. Jadi Allah suruh kita berkata-kata, tapi qaulan sadida, qaulan tayyiba, qaulan hasana, qaulan layyina, semua yang terbaik. Sebab itu Nabi bersabda, man kana yu'minu billahi yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang mengaku dia beriman pada Allah dan hari akhirat, kalau ingin berkata-kata, pastikan yang dikatakan itu betul, bukan andaian, tapi hak, bukan batil, cakap yang benar. Kenapa Allah mau kita cakap yang benar, tuan-tuan muslimin muslimat? Kerana Allah sayang kita, kerana Allah tahu hidup kita ini penuh dengan masalah. Kita ada masalah hidup? Ada masalah tidak? Tak ada ya? Tapi tak tengok. Bila kita tak express, artinya no problem. Kita ada masalah, tuan-tuan. Ada tidak? Ada. Kita mesti express. Ada. Mesti mengaku. Jangan diamkan diri. Kita mesti mengaku, terima, hakikat, acknowledge. Seperti mana kita tahu sebaik-baik istighfar ialah apa istighfar? Sebaik-baik cara minta Allah ampun dosa kita ialah istighfar yang mana? Ya, biasanya kita kata astagfirullah, bukan? Tetapi Nabi tidak mengatakan itu sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tum. Kemudian abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi zambi faghfirli. Apa maksudnya secara ringkas? Kita kena mengaku Tuhan kita itu Allah. Kita mesti ingat dan mengaku, express ourselves. Jangan ya saya tahu, terus terang, ya Allah, kami adalah hamba Engkau, abdika, dan mengaku abu'u laka bi ni'matika alayya, semua yang kami terima, yang mata boleh lihat, telinga boleh dengar, lidah boleh merasa sesuatu, tangan boleh memegang, kaki boleh bawa kita ke radio hang, semua itu nikmat. Mesti mengaku syukur nikmat Engkau ya Allah, syukur ada mata yang boleh memandang, syukur telinga yang boleh mendengar, syukur kita boleh merasa sesuatu. Kena mengaku. Jangan hanya terima duit syukur, tidak ada duit kufur. Tidak, semua kita kena syukur. Tiap-tiap pagi bangun, buka mata, nampak satu hari baru, syukur, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kan kena syukur nikmat. Wa abu bi dzambi, mengaku. Kena
mengaku di hadapan Allah, oh Allah, saya ada dosa A, B, C, D, E. Mengaku. Cerita dosa lidah, dosa telinga, dosa, mengaku. Allah mau kita mengaku. Compassion, dalam istilah orang lain dia kata buat compassion. Bukan, jangan, ya Allah engkau tahu dah dosa saya apapun, maafkan sajalah. Boleh, Allah memang tahu, you tak mengaku pun dia tahu. Tapi Allah mau kita mengaku supaya kita sedar apakah jenis dosa yang kita lakukan. Prasangka buruk, sakwa sangka juga satu dosa dalaman. Orang panggil the spiritual sins. Dia ada physical sin, spiritual sins. Artinya dosa dalaman. Mengaku. Kalau kita tawaf kan, selalu kalau saya bawa jemaah untuk umrah haji, saya kata jangan minta macam-macam lagi. Kita mau macam-macam sampai A sampai Z. Mau kaya, mau ini, mau jadi raja, semua mau jadi. Mau jadi millionaire, Superman, Spiderman, semua mau jadi. Mula-mula kita minta, ya Allah ampun dosa saya. Ini 1, 2, 3. Ingat balik dosa. Dosa saya terhadap diri saya, dosa terhadap Allah, dosa terhadap Nabi, dosa terhadap ibu bapa, dosa terhadap sahabat-sahabat, terhadap jiran tetangga, dosa terhadap anak, dosa terhadap istri. Semua kita kena mengaku. Kenapa? Karena kita mau Allah bantu kita. Kita mau Allah maafkan kesalahan kita, dan Allah janji wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Kalau kamu jujur, be truthful dalam kata-kata kamu, dalam perasaan kamu, dalam amalan kamu, kita jujur, beramanah, Allah berfirman dia akan datang membantu selesaikan problem kita. Kita banyak problem ya, problem diri, keluarga, dalam perniagaan, jiran tetangga, sesama umat, banyak problem. Siapa yang boleh selesaikan problem kita? Tidak bisa. Dengan nafsu langsung hancur. Problem ini Allah maha mengetahui, huwa alim. Dia tahu. Kalau kita kembali kepada Allah, insya Allah dia janji yuslih lakum a'malakum. Dia akan memperbaiki keadaan kamu. Dia akan membantu kamu menyelesaikan problem masalah kamu. Di samping itu Allah berfirman wa yaghfir lakum dzunubakum, dan dia akan ampun segala dosa kamu. Lalu Allah akhiri dengan siapa yang beriman dengan Allah, taat kepada perintah Allah, sami'na wa ta'na, taat kepada perintah nabinya, sami'na wa ta'na, faqad faza fawzan azima. Insyaallah dia pasti, Allah garanti dia berjaya. Dan kejayaannya bukan di dunia saja, sampai akhirat. Itu mukaddimah saya. Balik pada tajuk, bagaimana cara bagaimana yang terbaik untuk kita selamatkan diri dan selamatkan keluarga. Muslimin muslimat, kita bukan orang politik. Kita ini politik tidak? Masuk politik? Mau masuk pun masuklah ya. Tapi umumnya kita di sini kita tidak berpolitik. Kita hanya beragama. Beragama. Bukan datang membincangkan adat. Bukan beradat,
beragama dan beradab, bukan beradat. Kerana mati kita, Allah tak tanya adat kita. Apa adat kamu? Ya, tak, satu soalan adat pun tak ditanya. Kita belajar berpuluh tahun ilmu doktor, engineer, ilmu hisab, accountant, business, satu soalan pun Allah tak tanya itu. Yang Allah tanya agama kita, Tuhan dia tanya. Soalan kubur nanti sudah bocor, Nabi dah bagi tahu. Jawapan pun Nabi telah beri. Kalau you gagal juga, memang you layak sangat ya, layak sangat untuk diazab oleh Allah. Kerana soalan sudah kasih. Kalau kita masuk periksa, soalan sudah kasih tahu, jawapan pun telah diberi. Boleh gagal, boleh gagal, memang pas punya. Jadi kita bukan ahli siasat, kita ahli agama. Yang kita nak bincang ialah urusan agama. Kerana itu yang kekal, itu yang selamat. Kerana agama mengajar kita supaya hormat menghormati, tolong menolong, bantu membantu, mulia memuliakan. Itu agama. Kalau yang lain daripada itu, Allah saja yang tahu. Memang nak cari kesalahan orang, nak jatuhkan kawan kerana nafsu, tapi agama tidak. Kalau orang itu salah, betulkan. Kalau orang itu lemah, bantunya. Kalau orang itu miskin, tolong dia. Kalau orang itu lapar, kasih makan. Bukan melaknat dia, mengutuknya, menghina dia. Tidak. Kita bukan dihantar oleh Allah sebagai judge, jadi hakim. Pepatah yang orang English kata, we are not made to be a judge, but we are here to share and care. Kita datang, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Apa nikmat yang kita terima, kongsi. Kita mesti berkongsi nikmat. Tak betul, betulkan. Dan betul, syukur. Yang baik, sama-sama kita bantu membantu. Yang buruk, sama-sama kita cegah. Faham? Mudah tak? Mudah hidup. Hidup memang mudah. Kecuali kita nak menyusahkan kehidupan kita. Allah tak akan tanya kita tentang Batam, insya-Allah. Allah tak akan tanya saya di akhirat tentang negara saya. Tapi Allah mesti tanya tentang diri kita masing-masing. Itu yang Allah berfirman, qu anfusakum wa ahlikum nar. Orang pemimpin Allah akan tanya. Kita sekorang-korang pimpin diri kita. Kita juga pemimpin, betul tak? Kita pemimpin tidak? Kita pemimpin, kita bukan rakyat. Pemimpin juga, tapi bila terlalu banyak pemimpin, tak ada rakyat. Bukan. Semua jadi qadi. Habis. Sekarang banyak qadi sekarang. Dia hukum sana, hukum sini, hukum, semua menghukum orang. Mahkamah pun tak cukup, terlalu banyak yang menghukum. Kita bukan ya hakim, kita adalah hamba Allah. Jadi diri kita adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Kita mesti Allah tanya, kerana kita berkuasa atas diri kita. Kita tak boleh kata, ya Allah, apa yang saya boleh buat? Ya Allah, apa yang saya boleh bikin? Saya bukan ketua. Diri you boleh jaga. Boleh tidak kita jauhkan diri kita dari haramat, muharramat? Boleh tak boleh?
Boleh tidak tuan-tuan kita jauhkan diri kita daripada perkataan yang haram, perbuatan yang haram, makanan yang haram, minuman yang haram? Boleh tak boleh? Boleh, kerana itu diri kita. Makanan haram bukan dia datang-datang paksa kita makan. Tidak, kita yang cari. Bukan. Sama juga bukan. Bukan otomatik kita buka mulut saja, tiba-tiba rokok masuk, masuk. Tiba-tiba ada api, nyalakan, perasap kita ada. Kita yang jalan sampai ke toko, ya, mungkin 20 menit keluar wang, bayar, buka paketnya, bukan. Keluarkan satu, cari pula api. Banyak kerja, bukan tak ada kerja. Banyak kerja. Itu kita tidak boleh salahkan siapa, kan? Diri kita, kita bertanggung jawab. Allah suruh selamatkan diri. Diri satu amanah. Kalau mau makan, makan. Kalau mau minum, minum. Tetapi halalan thayyibah. Itu saja. Orang yang tidak beragama, apa saja boleh makan, makan. Bangsa saya apa yang tak makan? Semua makan. Batu ya belum makan. Selain batu, makan. Lagi eksotik, lagi dia cari. Sampai bayi-bayi yang meninggal dari rahim ibu dimakan oleh mereka. Dia kata ini special. Ini memang untuk kebatinan. Na'udzubillah minaz zalik. Makan. Kita tidak, kita hanya pilih nak makan halalan thayyibah. Kenapa? Ini saya nak cerita selamatkan diri. Kerana kita selalu munajat pada Allah, ya Allah kasih saya ini, ya Allah kasih saya itu. Kita tahu bagaimana Tuhan bisa kabulkan permintaan kita. Kalau makanan kita haram, minuman kita haram, pakaian kita haram. Ingat tidak hadis Nabi tentang bab itu? Jadi bila seorang Badwin, orang Arab, Badwin, musafir, orang musafir doa dia makbul. Tapi musafir ini dia rafa' yadai di atas ke arah langit, minta ya Rab beri saya ini. Allah tak kabulkan. Lalu dia mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Tuhan tidak perkenankan permintaanku? Lalu Nabi ingatkan umatnya, bagaimana bisa Allah menerima pemohon seorang hambanya sewaktu dia memohon pada Allah makanannya haram, minuman dia haram, pakaian dia haram. Jadi orang Badawin itu terkejut. Dia kata, saya tak makan yang haram, saya makan kambing, kambing halal. Saya makan lembu, lembu halal. Saya makan jamau, halal. Saya minum susu, madu, halal. Kenapa Nabi kata haram? Saya pakai jubah macam Nabi pak. Apakah pakai jubah haram? Tidak. Maksudnya makanan itu memang halal. Ayam, mana ada ayam haram kan? Ada ayam haram? Ada juga. Bukan ayam itu haram, proses untuk penyembelihannya tidak ikut syarak, jadi bangkai kan. Jadi maksud yang dimaksud oleh Nabi bukan kata you makan barang itu barang haram. Duit yang you guna untuk beli makanan halal bukan duit yang halal. Contohnya duit riba. Sini Kentucky halal tak? Dia Batam halal tak? Ada ya logo halal Kentucky ya. Itu nama apa? Kentucky Fried Chicken, KFC. Betul tak betul?
ejaan dia betul, KFC. Di depan Kaabah pun ada, Mekah pun ada KFC, tapi itu Kaabah facing chicken. Itu nama Kaabah facing chicken. Ini chicken menghadap Kaabah ya. Jadi Kentucky Fried Chicken halal, logo halal ada, sudah confirm kan. Tapi kita guna duit rasuah, ya, duit rasuah beli KFC. KFC sekarang jadi KFC rasuahi. Kita ambil duit riba beli pizza. Pizza asalnya halal, sekarang pizza ribawi. Paham tak? Kita pergi Mekah guna wang curi, wang judi. Kita tikam number, kalau naik insya-Allah Mekah. Wah, memang niat 100% bagus, tapi niat yang baik tidak menghalalkan cara. Tapi sudah naik number itu, diam-diam ya, ambil first class punya haji ya, semua first class, aeroplane 5 star, semua star. Tapi itu bukan haji yang mabrur, kerana wang yang you belanja untuk bawa ke haji ke Mekah wang haram, tak boleh. Sebab itu kita kena selamatkan diri kita dulu. Makan jaga, minum jaga, pakaian jaga. Kalau itu telah kita jaga, insya Allah terjaga iman. Jaga iman, jagalah, selamatlah diri kita. Kerana apa? Satu syarat yang boleh izinkan kita masuk syurga bukan kerana nama kita, wang kita, kedudukan kita dalam masyarakat, kerana kita orang kenamaan, orang yang kaya, tidak. Rasulullah letakkan syarat bahawa la tadkhulunal jannah hatta tu'minu. Tidak ada siapa yang boleh masuk syurga Allah tanpa iman, tanpa duit, tanpa isteri, tanpa anak, tanpa kerja boleh masuk syurga. Tanpa iman, sorry, no way, no way. Syurga Allah letakkan syarat. Bagaimana nak selamatkan diri dari azab Allah supaya kita tak masuk neraka? Kerana kita kena masuk syurga. Bagaimana nak masuk syurga? Jaga iman. Bagaimana jaga iman? Kalau kereta rosak, kita repair tidak? Repair. Kalau handphone rosak, repair, cepat-cepat kita repair. Kalau ada electric problem, cepat-cepat kita panggil orang wiring, repair. Semua repair. Iman kalau rosak, repair tidak? Repair iman tak? Mau guna engineer mana? Bagaimana nak repair iman kita? Tapi bagaimana you tahu iman you sudah rosak? Tanpa ilmu kita tidak dapat kesan. Contohnya, saya bawa contoh yang ringkas. Saya suka bawa contoh-contoh yang ringkas supaya kita senang faham. Kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim, sabdanya, man ahabba lillah wa abghada lillah. Siapa bisa sempurnakan? Bantu saya. Saya ulang balik. Man ahabba lillah wa abghada lillah. Kemudian bantu. Wa a'ta lillah wa mana'ah lillah faqad istakmalal iman. Allahu akbar. Nabi yang sayang kepada umat mengajar umatnya bagaimana nak selamatkan diri dari azab Allah dengan jaganya iman kita.
Kerana hanya dengan iman yang betul, akidah yang sadiq, baru kita layak masuk syurga Allah. Sabda Nabi tadi ialah, siapa yang cinta kepada Allah, artinya siapa yang suka apa Allah suka, siapa yang benci apa yang Allah benci, siapa yang memberi sesuatu lillahi ta'ala dan tak membantu satu orang juga kerana Allah, faqad istakmalal iman, sempurnalah imannya, sehatlah imannya. Itu sabda Nabi. Faham tuan-tuan? Sayang, suka apa yang Allah suka, benci apa yang Allah benci. Kita ada hak benci. Kalau orang buat barang haram depan kita, jangan senyum, jangan kata okey, tak boleh. Benda haram tetap haram, betul tidak? Walaupun kita langgar, kita kena mengaku haram, artinya belum kufur. Tapi kalau you langgar perintah Allah, contohnya Allah suruh solat, saya tak mau solat, boleh tak boleh? Tak mau solat, siapa kata tak boleh? Dia tak mau solat, apa boleh buat? Bukan. Siapa kata tak boleh? Saya tak mau sembahyang, siapa boleh paksa dia? Dia tak solat. Tapi kalau dia tak solat oleh kerana kelemahan imannya, contohnya muslimat tak mau tutup aurat, boleh tak boleh? Boleh, itu badan dia, my body, dia kata. You have problem, my body, not your body. You kasih saya kain, saya tak mau pakai, apa boleh buat? Kita tak boleh buat apa-apa. Tapi dia mengaku, saya tahu tutup aurat wajib, saya tahu, hanya saya belum bersedia lagi. Ada juga iman sikit. Tapi kalau dia kata, siapa kata tutup aurat wajib, ini sudah tak ada iman. Kerana selemah-lemah iman, dia mengaku apa yang Allah tentukan dalam hukumnya, dia tak akan ubah hukum Allah. Kalau dia tak mampu lakukan itu, kelemahan dirinya. Semoga Allah kuatkan imannya satu hari. Dia sekarang jauh, semoga Allah dekatkan dia satu hari. Tapi kalau dia kata solat tak wajib, siapa kata wajib? Ini memang nomor iman, walaupun namanya apa? Iman. Ada ramai orang nama iman juga, berarti macam dia sudah mengaku I'm a believer. Sudah semaya, apa mau semaya? Saya sudah beriman apa? Nama saya tak sedar ke? Iman, I'm iman adalah saya. Itu nama saja. Iman bin kufur namanya. Ya. Orang namanya iman, perbuatannya kufur, itu iman bin kufur. Itu yang kata namanya bagus, Abdul Syukur, tapi selalu kufur Allah. Itu yang dah Abdul Syukur bin kufur. Ini contoh saja ya, jangan panggil begitu ya, jangan panggil. Ini contoh saja ya. Sayang apa yang Allah sayang. Kalau Allah kata ini wajib, kata wajib. Kalau Allah kata haram, haram. Walaupun you tak mampu melakukan kesemuanya, tapi you masih membenarkan apa yang dibenarkan Allah Rabbul Alamin, maka ketika itu dinamakan masih ada iman ya, karena kita benarkan apa yang dibenarkan Allah, dan kita suka bantu orang dalam kerja-kerja yang Allah suka. Kalau sesuatu amalan, aktiviti yang Allah tak suka, jangan bantu, tak boleh bantu. Kalau ada orang datang ajar kita,
mari kita memusuh dengan dia, mari kita fitnah dia. Jangan. Dia ini tak baik, walaupun tak baik, kita tak sepatut fitnah dia. Kita kena fikir bagaimana nak perbaiki dia. Faham ya? Kita mesti merancang, berfikir bagaimana nak memperbaiki, mengislahkan keadaan, bukan merosakkan keadaan lagi. La tufsidu fil ard ba'da islahiha. Bila keamanan sudah wujud, jangan timbul huru-hara lagi. Jaga, kerana amanan ini, keamanan satu amanah, perlu jaga. Tengok apa yang berlaku di Timur Tengah, satu ketika aman, kerana tidak jaga, hancur. Siapa yang rugi? Siapa rugi, tuan-tuan? Sama-sama rugi. Tak ada yang untung. Yang untung orang jual senjata, dia paling untung. Sini kasih, sini kasih, sini kasih, ya, kamu bunuhlah. Sebab tu saya kata, yang tidak suka keamanan bukan kita. Islam promote peace. Islam love peace. Kerana Islam agama peace. Tapi orang kata Islam teroris, itu kata orang, bukan kita. Tetapi yang benar-benar tak suka aman ialah negara yang jual senjata. Kerana kalau aman, bankrupt dia. Siapa pun tak mau beli barang dia lagi. Buat apa beli kapal terbang perang? Kita tak berperang. Lebih baik kita pergi pesawat Firefly, Garuda, tambah lagi kan, supaya lebih senang orang terbang. Buat apa beli fighter jet? Rugi. Jadi kalau you tak beli, sini tak beli, sana bikin, sini tak orang beli, hancur industri itu. Sebab itu dia pastikan tak ada keamanan. Kalau aman, dia akan peruk sampai kita gaduh, akhirnya produknya laris. Faham ya? InsyaAllah. Memang kita orang faham ya, InsyaAllah ya. Jadi kata Nabi, jangan bantu dalam urusan yang bertentangan dengan Allah. Kalau tak bertentangan, bantu. Macam program Radio Hang, kena bantu. Kerana program ini bawa banyak kebaikan kepada anak, keluarga, masyarakat, dekat, jauh. Perlu bantu supaya semua orang dapat bahagiannya. Jangan pula program Radio Hang tak mau bantu. Saya nampak Tung sudah bergerak. Jangan bergerak saja, bukan? Sampai pada kita bismillah. Kalau tak mampu pun, kalau ibu-ibu tak mampu kerana tak bawa cash, Allah angkat jari, macam-macam ada, bukan? Cash tak ada kerana suami yang bawa wang, kan? Jadi suami tak mau keluar, tak apa, isteri tak bawa wang, tapi isteri angkat tangan, nampak cincin. Oh, 3 ada. Buat apa simpan 3? 1 pun sudah cukup, bukan? Kita kalau pakai yang palsu pun orang tak tahu. Bukan? Warna sama saja. Batu jauh-jauh nampak putih juga, macam diamond juga, bukan? Bismillah lillahi ta'ala, masuk dalam tung. Oh, itu investment, tak rugi. Kerana apa? Nak selamatkan diri kita. Kalau ada wang tak mau sedekah, kata Allah berfirman, wallazina ya'nizuna az-zahaba wal fiddah wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum binazabin alim. Kita boleh selamatkan diri kita dari azab Allah dengan infak. Kita sayang emas, kita sayang batu,
Belian, ya, bukan sebarang batu. Belian. Belian ini orang barat kata diamond is forever. Pernah dengar kalimat itu? Diamond is forever, artinya yang belian ini diamond selama-lamanya. Mana ada barang yang forever? Sekarang suami kita kasih diamond, kalau kita mati dulu, ingat dia mau simpan diamond dan jari dan tanam? Tak ada. Dia mesti keluarkan diamond, taruh sabun di sini, minyak sini, keluar. Kemudian dia sarung kepada jari orang bau, bukan? Kalau hidup orang itu istri pertama, saya ingat dia mesti ganggu perempuan ini. Wah, kau pakai cincin saya, ya. Tak ada yang forever. Sebab itu orang yang sayang harta, kalau kita kata saya mau, ini sentimental, ini adalah hadiah suamiku, sentimental. Kalau you sayang, you mau cincin tu akan bersama kamu sampai di akhirat, you korbankan cincin itu sekarang lillahi ta'ala. Insya Allah, Allah bagi, Allah simpan untuk akhirat. Ini untuk wama anfaqtu min syai' wa huwa yukhlifu. Allah berfirman, apa yang you belanja sekarang, Allah gantikan. Ini janji Allah tak pernah mungkir. Tapi problem iman ini ada problem. Saya tahu, tapi saya sayang lagi. Tak apalah, simpan kalau sayang, no problem, ya. Reda hang tak akan merampas, ya. Dia hanya memberi laluan bagi peluang. Tung-tung itu jalan, kalau cashnya tidak ada, kalau ada apa-apa, bismillah kita lepaskan kerana Allah. Tak rugi. Inilah yang ada pada sahabat-sahabat dulu. Apa-apa wang mereka ada lebih, bila ada seruan untuk infak fi sabilillah, tak pernah satu orang berpikir dua kali, kerana dia tahu balasan Allah. Dia yakin dengan firman Allah, wa ma anfaqtum bihi syai' wa ma anfaqtu syai' fa huwa yukhlifuhu. Mudah-mudahan isteri kita kena didik. Sekarang kita dah selamatkan diri kita, jaga iman kita. Cara nak jaga iman kita mudah. Nabi bersabda, hadis yang saya sebut dalam Sahih Muslim tadi, la tadkhulunal jannah hatta tu'minu, la wala tu'minu hatta tahabbu. Allahu Akbar. Tidak boleh miliki iman oleh seseorang, artinya iman yang sebenar tidak boleh dirasai oleh seseorang sehingga wujudnya tahabba. Mahabba artinya wujudnya kasih sayang. Faham, ya? Tahu kasih sayang? Tahu kasih dan sayang, paham kan? Kita kasih tak? Kasih tak? Apa yang kita sayang? Apa yang kita sayang? Ku anfusakum wa ahlikum. Sayang diri tak? Sayang diri tidak? Kita sayang diri, sebab itu tak boleh makan barang yang merosakkan diri, minum barang yang merosakkan diri. Tak boleh, sebab itu dadah itu haram, sebab itu barang-barang narkotik haram, kerana dia merosakkan diri. Faham, ya? Sayang. Kasih sayang ini dalam istilah orang English dia kata the power of love. Love itu apa? Love itu apa? Selalu lambang love apa dia? Hati. Love dari sini, bukan dari mulut. Tak perlu I love you, I love you, I love you. Wirid dia tak guna.
Buktikan you sayang diri you dengan jaga makan minum, jaga semua benda yang kita nak makan, jaga kata-kata kita, kerana kita tidak mau orang fitnah kita. Jangan fitnah orang, kan? Jangan tipu, jangan bohong, kerana itu semua merosakkan diri keluarga kita. Allahu Akbar. Bagaimana nak selamat keluarga kalau tak sayang keluarga? Bagaimana nak selamatkan istri kalau tak sayang istri? Bagaimana nak sayang anak kalau tak sayang anak? Mesti ada mahabbah, sayang dulu. The power of love. Orang lain berkata love is blind. Faham tak? Cinta itu buta. Betul tak? Betul tak? Betul ya? Saya ada kawan, istrinya buta, saudari baru. Betul, ini cerita orang buta. Suami pun buta, sama-sama buta. Ada 2 anak. Takdir Allah, suami tinggalkan istri yang buta, kawin satu lagi sama-sama buta juga. Jadi istri yang pertama mengadu. Dia kata, Pak Ustaz, apa yang suamiku lihat yang ada pada perempuan itu tidak ada pada saya? Kenapa dia sanggup tinggalkan saya dan pergi kepada perempuan yang kedua pun buta juga? Suami saya pun buta juga. Wah, dia kata, ini betul-betul blind love. Ini percintaan orang buta. Luar biasa juga. Kalau dia boleh nampak, lain bukan? Oh, rupa istrinya sudah tua, ini baru. Ada juga lah ya, satu-satu penilaian. Ini semua buta. Yang Allah takdir anaknya tidak buta. Allahu Akbar. Ini sedikit contoh. Love is blind. Tapi dalam Islam, Allah tak mau kita cintai Allah tanpa ilmu, berilmu. Kita nak cintai Nabi, berilmu dengan sunnah Nabi. Kita nak cintai keluarga kita, jaga. Ibu-ibu, ini berita baik untuk ibu-ibu. Berita kurang baik untuk bapa-bapa. Rasulullah SAW cerita kepada umat lelaki, khairukum khairukum li ahli wa ana khairu li ahli. Yang bermaksud sebaik-baik lelaki. Lelaki di sini dia pakai jantan tak? Tidak ya? Lelaki saja ya? Okey. Sebaik lelaki adalah lelaki yang sayang istrinya. Kerana saya sebaik-baik suami dan saya sayang istri-istri saya, kata sabda Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau selama kita hidup sebagai suami, belum dapat pengiktirafan dari istri mengatakan suami saya number baik, bagus, artinya tak bagus kita. Kawan boleh kata ini kawan saya best, majikan kata dia pekerja saya best, tapi menurut Islam yang berhak mengatakan kita betul-betul best di tangan istri. Jadi istri yang sudah tahu suami memang best, balik hari ini tulis satu surat ringkas saja, ataupun pergi kedai buku cari satu borang sijil the best husband, suami misali, beli, tulis kepada suamiku yang tercinta, saya menyaksikan
bahawa kaulah seorang suami yang terbaik. Allahu Akbar. Baru sah. Nabi bersabda, khairukum li ahli wa ana khairul li ahli. Orang lelaki yang paling baik bukan kerana dia baik dengan kawannya, baik dalam ofisnya, baik dalam perniagaannya, tetapi dia paling sayang kepada siapa? Sayang istri tak? Sayang istri dia tak? Sayang tidak? Alhamdulillah. Dengar ya ibu-ibu ya. Jadi jangan depan saya saja cakap. Nanti lepas ini jumpa istri, bilang sama istri, wahai sayang, memang saya sayang engkau kerana Allah. Jangan simpan. Dah mati baru kata, saya memang rindu sama istri saya. Dah tak ada. Mungkin you rindu dia mati. Okay. Ini sedikit peringatan ya. Selamatkan diri kalian dengan menjaga iman kita, dan kita jaga diri kita dari benda yang haram. Kemudian istri kita, anak kita, kerana itu tanggungjawab kita, amanah Allah. Kalau itu tidak dijaga, Rasulullah bersabda, la iman liman la amanata lahu. Tak ada iman bagi orang yang tidak beramanah kepada Allah. Istri satu amanah, imma satu, imma dua, imma tiga. Istri-istri amanah Allah, anak-anak amanah Allah. Satu peringatan yang saya suka ingatkan sebelum kita soal jawab, baru-baru minggu yang lalu kita ada orang Islam, alhamdulillah, yang alhamdulillah sudah ada pendedahan tentang Quran dan Sunnah. Sebelum dia meninggal, dia pesan, dia panggil anaknya, istrinya, saya mau kematian saya ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takdirnya dia mati. Ramai orang datang sampai kawasan perkuburan jam. Kebetulan mereka pun panggil saya, boleh saya tolong uruskan urusan di perkuburan. Ini tak boleh kita khianati amanat ayah itu. Supaya upacara kebumian mesti ikut sunnah. Masya Allah. Ini insan yang mulia, insan yang sayang dirinya, sayang anaknya, nak selamatkan diri dan anak semua daripada azab Allah, supaya dia ada husnul khatimah. Dia tinggalkan amanat, dia tinggalkan wasiat yang begitu penting, supaya upacara kematiannya, walaupun waktu dia hidup dia tidak paham sunnah, tapi kematian dia kata mesti ikut sunnah. Allahu Akbar walillahil hamd. Cantik. Ikut sunnah memang paling cantik. Akhirnya saya ingin maklumkan pada jemaah muslimin muslimat, khususnya muslimin muslimat, tak boleh sesiapa yang pergi umrah atau haji sampai ke Madinah, kalau mau ada experience ya, mau ada pengalaman, lihat suasana perkebumian di Madinah Al-Munawwarah, yang kubur-kubur di Baqi', yang nak tanam di perkuburan Baqi'. Cari satu waktu solat jemaah di Madinah Al-Munawwarah, semayang di kawasan tepi Babul Baqi', semayang di situ, solat jemaah di situ, kerana setiap kali lepas solat ada satu iklan, setiap iklan ialah solat jenazah. Jangan tinggalkan solat jenazah. Jangan kita sibuk qabliyah ba'diyah, jenazah jangan tinggal, kerana itu kewajipan ke atas setiap muslim. Selepas solat jenazah, tunggu, dalam tempoh 3 minit 5 minit mayat akan keluar. Bila mayat keluar, cepat-cepat berebut pergi mengiringi mayat masuk ke perkuburan Baqi'.
Siapa yang membantu bersama rombongan, dia bisa masuk. Khusus untuk lelaki, bukan perempuan. Bila masuk, saksikanlah upacara perkebumian ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya kita tahu bagaimana upacara kebumian ikut sunnah Nabi, bagaimana urusan-urusan dia gali kubur dan sebagainya. Kita boleh menyaksikan dengan mata kasat kita. Tiap-tiap waktu solat ada solat mayat. Jadi ambil peluang itu, ya. Cuba. Kalau you tak ikut, you tak boleh masuk. Jadi kita mau ada pengalaman, tengok ikut sunnah bagaimana secara praktiknya. Kita sini semua kata sunnah, semua pun sunnah, ya, macam-macam sunnah sekarang, ya. Tapi yang kita tahu sunnah itu satu. Tapi sekarang macam-macam sunnah. Sampai Nabi pun tak kenal itu sunnah dia kadang-kadang. Itu yang kita tak mau. Kita mau sunnah yang sabit, yang sahih. Jadi para muslimin muslimat, sama-samalah kita jaga diri kita dari muharramat, syirik, khurafat semua. Begitulah isteri kita, anak kita mesti didik supaya mereka juga mengikuti kuliah-kuliah dan faham Quran dan sunnah, supaya semua kita selamat dunia dan akhirat. Barulah doa kita insyaAllah sesuai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ya Allah, selamatkanlah kami, berilah kesejahteraan, kejayaan, kebaikan pada kami semua di dunia, begitu juga di akhirat, dan jauhkan kami dari azab neraka. Amin ya rabbal alamin. Begitu saja ucapan saya. Kalau ada soal jawab, kita pindah ke sesi kedua. Fadhal. Naam, jazakumullahu khairan katsiran kepada Ustaz Husainji yang telah memberikan materi pada kesempatan kita kali ini, dan insyaallah kita segera masuk ke sesi yang kedua, sesi tanya jawab. Silahkan bagi antum yang ingin bertanya secara langsung maupun tertulis, silahkan ditulis di secari kertas dan dimohon sesuai dengan materi saat ini dan singkat juga jelas. Sekali lagi mohon pertanyaan singkat dan jelas, karena beberapa pertanyaan yang masuk lumayan panjang-panjang. Ya, silahkan bagi antum yang khususnya bapak-bapak yang di auditorium yang ingin bertanya secara langsung, dipersilahkan. Sebelum kita menuju ke pertanyaan tertulis. Ya, mohon disebutkan Bapak, nama dan asalnya Bapak. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abu Kinza dari Tiban. Pertanyaan saya, apakah ada sunnahnya membaca Allahumma ini ajanan minan nar itu setelah sholat, dibaca setelah sholat? Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan daripada bapak tu, ada tidak sunnah Nabi selepas salat fardu, ya, mungkin fardu, ada doa yang disunatkan kita baca, di antaranya Allahumma ajirna minan nar. Kalau kita lihat dalam kitab Azkar, ada di antara doa yang biasa Nabi baca juga termasuk Allahumma ajirna minan nar, tapi tidak dimestikan selalu lepas fardu. Yang confirmnya yang kita tahu ialah astagfirullah, kemudian Allahumma antas salam, disusuli dengan la ilaha illallah, azkar itu. Tapi Allahumma ajirna nar bisa dibaca sekali-sekali, boleh dibaca di waktu-waktu yang lain, tidak dimestikan selepas solat fardu saja, sebagaimana astagfirullah itu telah dikonfirmkan, ya. Jazakallahu khair. Naam, jazakumullahu khairan katsiran Ustaz atas jawabannya. Ya, kita menuju ke pertanyaan langsung berikutnya. Silakan Bapak. Fadhal. Oh ya, Afan, silakan Afan belakang. Ya, mohon disebutkan nama dan asalnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ana Gun Hartanto dari Tanjung Uncang. Ada seorang mantan istri ketua ormas dari Islam yang kita tidak sebutkan, yang barang tentu dia tahu hukumnya dari poligami ya, yang poligami. Yang saya tanyakan, sekarang dia jadi front untuk menolak hukumnya poligami itu sendiri. Jadi gimana hukumnya itu, Ustadz? Ulang balik soalan poligami. Pada hakikatnya kita sebagai umat yang beriman pada Allah, iman lelaki dan wanita, tidak boleh menafikan hukum yang Allah telah tetapkan. Dan kita tahu menurut sunnatullah, kalau seseorang suami mengamalkan poligami dan dia tahu tanggungjawab dia laksanakan poligami dengan betul, tidak ada siapa yang akan benci poligami. Yang timbulnya kebencian dan tidak setujunya oleh pihak-pihak tertentu ialah kerana mungkin pelaksanaan itu tidak dilaksanakan dengan betul, tidak adil, ya, tidak terus terang dan sebagainya, ataupun kita melakukan kezaliman terhadap yang pertama, menyebabkan yang pertama akan menimbulkan fitnah. Tapi umumnya kalau kita ikut dengan betul, ya, sekarang di Eropah, hatta di Amerika sudah ada kumpulan-kumpulan yang bukan sekadar poligami saja. Lagi hebat lagi, dia kahwin 2-3 adik-beradik sekali. Dan mereka lebih senang kahwin dengan seorang lelaki yang baik, bertanggungjawab, daripada lelaki yang belum kahwin tapi tidak bertanggungjawab. Jadi masyarakat barat pun sudah menerima hakikat bahawa kita dibenarkan berpoligami. Faham ya? Artinya kalau seseorang menentang, umumnya tahu kita, pengalaman kita ialah kerana si suami mungkin sudah berlaku tidak keadilan, menyebabkan marahnya isteri pertama sehingga menimbulkan fitnah. Pada hakikatnya saya tidak yakin ada seorang muslimat yang menentang perintah Allah. Hanya kita mohon supaya kalau ada isu ini juga, minta supaya mereka dekati para ahli ilmu di tempat-tempat masing-masing, minta supaya perkara itu diselesaikan dengan hikmah. Mesti boleh selesai insya-Allah. Ya, bagi suami-suami yang ingin berpoligami, jangan lupa ya, bukan sunat ini saja yang kita perjuangkan ya. Banyak lagi yang perlu ditegakkan. Sebelum sunnah ini nak diperjuangkan, yang wajib-wajib buat dululah ya. Beradab sikit ya, beradab ya. Kita tahu Nabi telah bersabda, innallaha la yaqbalu tatawwa'a hatta tuaddi faridah. Allah tak akan terima yang sunat-sunat kalau yang wajib pun tidak disempurnakan. Sempurnakan dulu yang wajib, bukan? Ramai kadang sunnah wajib langgar semua. Oh, ini luar biasa sunnahnya, bukan? Tidak, kita mau supaya adab, agama ada adab. Sebelum sunat wajib mesti ditegakkan. Kalau sudah dijaga, insya Allah ditambah yang sunat macam semayang fardu lah kan. Semayang fardu pun off on macam Swiss, tahu Swiss lampu. Hari ini on, besok off, on. Kemudian bila sekali on, sunat qabliyah ba'diyah. Tak payah susah-susah qabliyah ba'diyah. Salat fardu cukup.
Zaman Nabi sudah ada sahabat tanya Nabi, dia kata, ya Rasulullah, saya mau semayang fardu saja, apa-apa sunat saya tak mau buat, tapi saya mau masuk syurga, boleh? Very straightforward. Saya puasa fardu, saya Ramadan, sunat-sunat tak mau, Isnin ke Kamis ke semua tak mau, fardu Ramadan. Saya mau zakat saja, sedekah tak mau, haji sekali ya, umrah semua tak mau. Mau masuk syurga, boleh tak boleh? Nabi kata, na'am. Senang Islam, asal yang fardu you buat, kekal istiqamah, alhamdulillah. Ya, jangan susahkan orang. Sebab itu saya tak pernah suruh murid-murid saya buat yang sunat lagi, kekalkan yang wajib, istiqamah. Kalau dah okey, saya tambah sikit lagi. Kalau itu pun on off, relax dulu. Relax dulu, ya. Jangan bebankan dia, ya. Itu adab Islam. Jazakallahu khair. Nah, jazakumullah khairan Ustaz atas jawabannya. Iya, pertanyaan langsung selanjutnya, silakan Bapak. Apa yang beliau katakan dalam hadis Bukhari? Silakan, mohon disebutkan. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hasman dari Watu Ampar. Ada satu Ustaz saya pernah baca dalam buku Imam Al-Ghazali, dan selama ini saya amalkan pagi petang, 7 kali pagi, 7 kali petang. Hikmahnya ayat ini, Allah akan berikan jalan keluar apa yang kita inginkan, bahkan dunia wal akhirat. Yang saya lihat hikmahnya di situ. Ayatnya demikian. Hasbi Allah, la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Bolehkah kita amalkan ini Ustaz? Istilahnya, karena dengan hitungan itu masuk ke dalam sunnah ini. Itu demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Agak-agak azkar itu sudah confirm dalam sahih, ada tidak? Sudah confirm. Apa? Azkar yang disebut itu walaupun dibawa oleh sesiapa, kalau sabit menurut sunnah Nabi yang sahih, kita amalkan. Itu memang ada hadis yang sahih, azkar itu. Jadi boleh dipakai pagi dan petang. Yes, kita ada macam-macam yang sahih yang Nabi telah ajar. Tapi ada yang paling minimum, ada yang maksimum, terpulang pada kemampuan masing-masing, ya. Jadi itu azkar, sila beli kitab Husnul Muslim, dia ada syarahnya cantik, supaya bila kita nak amalkan satu azkar zikir, pastikan itu sabit dari sunnah Nabi, kemudian kita amalkan. Kalau tidak, kita takut termasuk golongan yang Nabi bersabda, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Siapa yang buat satu amalan yang bukan diajar oleh Nabi, takut dia berakhir dengan kerugian, nanti tidak diterima. Kita sudah tua, ya. Jadi kalau nak buat sesuatu, pastikan yang kita buat itu betul, teruskan. Kalau yang ragu-ragu, Nabi kata da' ma yuribuka ila ma la yuribuka. Tinggalkan yang ragu-ragu, pergi kepada yang sudah pasti sahih dan betul. Itu boleh dibaca zikir itu. Fadhal. Nah, jazakumullahu khairan katsiran Ustaz atas jawabannya. Dan selanjutnya sebelum kita menuju ke pertanyaan langsung, mohon maaf yang bisa diarahkan belakang. Kita ada baca lagi dulu dari pertanyaan tertulis sambil menunggu mic yang berjalan. Barakallahu fiik Ustaz. Bagaimana menasihati sahabat atau keluarga yang jauh dari majelis ilmu, padahal kita sangat mencintai mereka? Alhamdulillah, soalan yang sangat indah. Bagaimana kita nak ingatkan keluarga, family kita suka majelis ilmu, mereka kebetulan tidak suka majelis ilmu. Kalau mereka tidak senang dengan majelis ilmu, mungkin kerana mereka bukan orang yang suka bercampur dengan orang. Jadi senang saja, apa yang kita belajar balik kita sampaikan. Dia tak mau datang, ilmu yang kita belajar kita bawa pulang
dan kita berkongsi dengan anak isteri. Tarbiyah Islamiyah tidak sulit. Cari ilmu dalam Islam adalah kewajipan. Kewajipan ini bukan dihad kepada usia. Sebab itu udlubil ilm minal mahdi ila lahdi. Cari ilmu dalam Islam tidak terhenti, tak terbatas. Ilmu Islam, ilmu dunia ada batasannya. Kalau PhD 1, PhD 2, PhD 3 habis. Tapi urusan agama tak, sudah. Semakin kaji semakin jumpa, semakin kaji semakin banyak lagi perlu kita tambah. Itu indahnya ilmu Islam, tidak ada kesudahannya. Sebab itu kita perlu galakkan mereka. Kalau mereka tidak mau, ilmu yang kita dapat macam sahabat Nabi, isteri-isteri tidak keluar sangat, tetapi apa yang dipelajari oleh sahabat dia bawa pulang kepada keluarga, dia ajar anak istrinya sambil makan, sambil ingatkan tarbiyahnya, adab makan, adab minum. Ilmu ini tak perlu kita yang besar-besar dulu, yang mudah dulu, yang praktikal dulu, yang ada kaitan dengan kehidupan harian. Contohnya bagaimana nak hidup sebagai seorang Muslim, become a daily Muslim. Senang saja. Askar harian hafal. Bangun pagi ada doanya, mau masuk tandas ada adabnya, ikut-ikut tiap-tiap hari, mudah, ringan. Jangan cerita yang besar-besar, jangan pegang kitab tebal-tebal, pening kepala ya, pusing kepala. Ini mesti mengantuk saya ini ya. Tapi kita ringankan, mudahkan. Itu caranya ya. Kalau dia masih kurang minat, kita kena sabar. Mungkin dia kurang minat kerana dia tidak begitu senang dengan guru yang kita belajar. Jadi kita cari yang lain. Itu saja. Jangan putus asa ya. Saya tahu ramai teman-teman saya dulu dan banyak juga anak murid saya, keluarga semua benci majlis ilmu. Sehingga bila anak itu sudah belajar, saya kata, sampaikan ilmu pada orang tua kamu. Bila dia sampai, orang tua kata, anak aku telah sesat, saya mesti selamatkan anak aku. Bagaimana nak selamatkan anak? Ini bukan sebarang ibu, bukan sebarang ayah, ini intellectual, doktor, profesional. Dia pun datang dengar ceramah kita, tak salah pun. Oh bagus ya. Akhirnya dia sendiri yang cerita. Dia kata, Ustaz, dulu saya datang kelas Ustaz kerana saya nak selamatkan anak saya, supaya saya dengar, saya akan buat keputusan. Tapi bila saya datang, saya dengar sekali, datang kali kedua, apa yang Ustaz sampai itu memang logik, praktikal. Ini orang profesional, bukan orang kampung. Tidak, ini doktor, lawyer, judge, hakim. Alhamdulillah. Faham ya? Jadi cara kita cara itu. Kalau dia tak senang, oleh mungkin dia tak suka dengan penyampaian gurunya, cari guru yang lain. Cara kami mendidik masyarakat, kita mula dengan mana? Kita buat kelas di satu markas. Kalau keluarga tak datang, kita galakkan, kamu buat majlis di rumah, saya datang. Kita yang pergi. Kalau dia tak datang, kita pergi. Orang putih pernah mengatakan, ini selalu cakap orang putih ini, pasal orang putih cakap dia ada power sikit ya. Orang hitam cakapnya orang tak dengar. Perkataan sama saja, tapi kerana keluar dari orang putih, dia punya nilai dia lain sedikit ya. Dia kata, apa yang saya nak cakap tadi?
Saya pun lupa. Tapi saya nak ingat satu benda. Ini cukup penting bagi kita semua talib ilmu. Kata Sayyidina Ali rahimallahu alaihi. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu an, al-kalam iza kharaja minal jinan daqala jinan, wa iza kharaja minal lisan daqala azan. Setiap kalimat yang kita nak lafaz, yang kita nak cakap, yang kita nak sampaikan, kalau keluar dari hati yang ikhlas, hati yang lillahi ta'ala, insya-Allah dia masuk dalam hati orang yang mendengar. Tapi kalau kalam itu hanya keluar daripada bibir, lip service, dia masuk telinga saja, masuk sini tak sempat, pum, keluar. Pasal it's not heart to heart talk. Kita mesti ada komunikasi hati ke hati. Sebab itu orang Melayu kata berhati-hati. Betul tak? Kita ada banyak pepatah yang cantik, hanya kita tak cantik. Ya, perkataan itu indah, kita tak indah. Berhati-hati, heart to heart talk, communication, aura, energy memang ada. Jadi itu cara yang terbaik begitu, ya. Jangan marah mereka. Katanya, if the mountain do not come to Muhammad, Muhammad will go to the mountain. Kalau gunung tidak datang pada Nabi, Nabi akan pergi kepada gunung. Kalau murid tidak datang cari guru, guru pergi cari murid. Faham ya? Kita pendakwah mesti begitu. Kalau kita panggil apa? Ada pergi, ada apa? Nah, pergi, well, ya, timbah ya, timbahnya kan. Biasanya timbah yang cari pergi, betul tak betul? Pergi ada satu tempat, timbah kecil-kecil datang ambil air daripada pergi. Kalau pergi timbah tak datang mencari pergi, pergi kena cari timbah. Pergi, Nabi keluar dia tak duduk dalam rumah saja. Mau Islam datang ya, mau Islam datang, tak mau datang sudah kafir kau, masuk neraka. Tak ada. Dia keluar, ayuhan nas qulu la ilaha illallah. Mari sama-sama kita kata la ilaha illallah. Setiap hari dia keluar, tak pernah putus asa dengan pakmannya, dengan keluarganya. Masuklah Islam. Mereka tak mau, masuklah, tak mau, doa, tak pernah berhenti. Itulah dakwah Nabi. Kita dakwah pun tak pernah, sudah hukum. Saya sudah cakap dengan dia satu kali, tapi dia ini kepala batu, hatinya keras macam batu. Baru sekali cakap sudah batukan orang. Bagaimana ya? Bagaimana kita boleh berjaya? Sekali cakap sudah hukum batu. Kalau dua kali cakap simen terus. Jangan begitu. Ya, istimrar, teruskan. Watawasaw bil haq watawasaw bis sabr. Jazakallahu khairan. Nah, jazakumullahu khairan Ustaz. Silakan Bapak yang ingin bertanya langsung, mohon disebutkan nama dan asalnya. Nah, Bismillah, nama saya Muhammad Nur dari Batu Aji. Saya ingin menanyakan tentang hadis yang Ustaz bilang tadi, yaitu hadis orang yang berdoa di Ka'bah, yang bajunya haram, yang makanannya haram. Jadi ada hadis lain yang Ustaz bilang juga tadi, yaitu setiap anak Adam itu berdosa gitu. Jadi apakah dosa makanan atau pakaian saja yang menghalang doa kita kepada Allah, atau ada dosa-dosa yang lain? Sekian. Tambahan yang belakang itu atau
Saya confirmkan soalan supaya saya tidak salah faham ya. Katanya saya sebut tentang hadis orang yang makanannya haram, minuman haram, bukan makanan haram tetapi hasil ini daripada hasil yang haram. Walau dia makanan itu halalan tetapi kerana hasil haram jadi haram. Itu satu penyebab doa tidak dimakbulkan. Ada lagi tidak perbuatan lain yang menghalang doa kita dimakbulkan? Ada. Banyak lagi tapi itu di antaranya. Di antara doa, sebab doa tidak dimakbulkan ialah kerana kita lihat kemungkaran bermahajarela di hadapan kita. Anak kita buat maksiat di dalam rumah kita, kedai kita, kita tidak mencegah. Nabi ingatkan umatnya, takut nanti satu ketika bila kamu lihat kemungkaran kamu tidak mencegah, akan datang satu ketika kamu minta pada Allah, Allah tak akan respon lagi. Kamu memohon, Allah tak terima lagi. Kamu minta pertolongan, Allah tak tolong kamu lagi kerana tidak menjalankan amal ma'ruf dan nahi munkar. Muru min nas bil ma'ruf wan hawa 'anil munkar qabla an tad'uni fala ujibu lakum wa tas'aluni fala u'tikum wa tastansuruni fala ansurukum. Antara sebab-sebab yang lain selain daripada tadi, kita lihat kemungkaran, no problem. Jadi kemungkaran yang berlaku depan kita pun kita sama-sama jamu selera ya. Orang buat maksiat kita tengok, okey, relax ya. Perempuan-perempuan yang tak tutup aurat kita pun tengok, subhanallah. Kita kena fikir, kasihan muslimat ini, anak siapa ini ya? Oh, anak teman, Masya Allah. Mungkin keluarganya dia tidak tahu apa yang dia buat di luar ya. Saya patut ingat-ingat supaya mereka dapat selamatkan anaknya. Bantu membantu. Iza ra'a minkum al-munkar falyughayyir bi yadi. Kalau tak boleh lisan, tak boleh qalbi. Kalau sampai tak kisah, maka Nabi kata takut akan datang satu ketika doa kamu tidak diperkenankan Allah lagi. Itu di antaranya. Banyak lagi sebabnya. Itu di antaranya. Bukan itu saja menyebabkan doa tidak dimakbulkan. Fadhal. Naam, jazakumullahu khairan katsiran Ustaz atas jawabannya. Kita menuju ke pertanyaan tertulis. Sebelum kita menuju ke pertanyaan langsung, silakan untuk mic-nya. Mohon maaf, kita ke tertulis dulu. Assalamualaikum Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya terkesan sekali dengan cara dakwah dari Syekh. Pertanyaannya, kadang saudara-saudara kita di luar memandang dengan sinis dengan penampilan kita, yakni penampilan dari ahlu sunnah wal jamaah salaf yang berjanggut, bergamis dan tidak isbal. Bagaimana menanggapi dari tanggapan sinis dari saudara-saudara kita di luar ini? Kerana apa? Berjanggut, dan bergamis dan tidak isbal. Ya. Bagaimana menanggapi dari pertanyaan sikap-sikap sinis mereka? Berarti mereka lihat kita tidak berjanggut maksudnya. Kita jaga. Kita janggut. Kita ada janggut. Sinis dengan maksudnya bagaimana pandangan orang luar kepada kita yang ada janggut, ya, ya. Berarti penilaian mereka, dia nampak kita berjanggut walaupun kita, kita muda tapi macam tua, bukan? Orang muda tak mau jadi muda, simpan janggut, ya. Kemudian pakai isbal. Pandangan pertama dia keliru,
Dia kata mungkin kita ketinggalan fashion, tidak ikut arus zaman, kan? Mungkin begitulah rasanya. Kerana apa? Kekeliruan ini berlaku kerana tidak ada contoh daripada orang atasan. Cuba kalau orang atasan, orang kenamaan juga pakai janggut, tentu orang akan hormat, bukan? Semua nabi-nabi janggut. Bila saya jumpa orang Nasarah dulu, pendakwa Nasara, saya tanya dia, Nabi Isa rupanya macam mana? Dia pun tak boleh jawab. Memang tak siapa pernah jumpa Nabi Isa, bukan? Saya tanya, Nabi Musa ada janggut tidak? Ada. Nabi Isa ada janggut? Ada. Saya ada janggut, kamu tak ada janggut. Saya ikut Nabi kamu, kamu tak ikut Nabi kamu. Orang baik-baik semua dulu janggut. Pergi Cina, semua sifu-sifu semua master-master semua janggut. Memang janggut. Ada hikmah dia. Orang Yahud semua janggut. Tak, orang tak kata tak elok. Sampai orang Islam, orang rasa oh tak cantik ya, tak terurus. Mungkin dulu zaman Nabi tidak banyak pisau jilid ya. Sebab itu terbiar. Sekarang sudah banyak. Kita boleh, mungkin saya pernah bawa peristiwa ini dulu ya, saya masuk Islam, lepas itu tahu simpan janggut itu diperintah. Saya cubalah sedaya upaya untuk ikut perintah Nabi. Janggut yang Allah bagi pada saya ini saja, apa nak buat, kan? Saya mau sini semua, tapi tak dikasih. Taruh krim tak menjadi juga. Yang jadi ini saja. Simpanlah apa yang ada pun. Ini sejak tahun 68 ini. Alhamdulillah. Tapi ada orang Islam yang menghina saya. Mungkin pernah lihat YouTube saya dulu. Cara mereka hina saya pun tak cantik dah. Saya tak pernah hina mereka. Mereka tak mau simpan. Itu muka mereka, bukan muka saya, bukan. Jadi biarlah itu muka you lah menghadap Allah. Muka saya menghadap Allah. Jadi kata mereka, sama-sama orang tua, apa sudah jadi kepada orang muda-muda kita? Muda tapi mau belagak macam orang tua. Simpan janggut pun macam paham ya? Merah telinga saya. Saya bukan orang penyabar dulu, memang saya pun very agresif ya. Tapi kerana Islam saya sabar. Saya diajar oleh guru sabar. Kita pun kontrol, tapi merah. Pressure sudah naik. Apa dia kata saya saya pun marah juga, tapi saya guna bahasa yang baik. Saya cakap sama teman, syukur kita semua macam kambing. Kambing ini binatang halal, boleh bikin akikah, boleh korban, boleh makan, alhamdulillah. Tapi ramai juga manusia sekarang rupanya macam alif baya, babi. Ya, babi tak janggut. Kalau jumpa babi ada janggut, itu kena belah, itu kena jaga. Itu unik. Nah, bukan saya kata dia macam babi. Saya kata ada. Jangan hina sunnah Nabi. Kamu tak mau simpan, silakan wajah engkau. Mudah-mudahan satu hari simpan. Bukan. Saya hanya mampu ini, saya buatlah apa yang saya boleh. Nabi suruh simpan, saya simpan, itu saja. Kalau Nabi suruh buang, saya mesti buang punya, no problem.
tunjuk saya satu hadis yang Nabi kata bersihkan janggut, saya bersihkan, no problem. Kalau hari ini ada satu orang Islam boleh buktikan pada saya, Nabi kata cukurlah rambut, cukur rambut, betul lah, cukur janggut, saya cukur, insya Allah no problem, kerana kita sayang Nabi. Pakai isbah orang tak biasa. Saya pergi tailor made, baju saya banyak tailor made. Saya bilang sama tailor, saya punya seluar mesti atas buku lari ya. Dia kata no problem, saya specialist, saya memang orang pakar bikin seluar, no problem. Dia buat bawah juga. Saya kata, I have informed you above the ankle, no problem, I understand. Masih juga bawah. Akhirnya saya pun kata, you mau pakai kah? Saya mau pakai. You mau pakai? You buatlah, you punya style. Saya mau pakai. Saya kata above ankle, okay. Are you sure? Dia kata. Dia pun pelik. Fashion apa ini? Dia kata. Saya kata ini fashion kami orang Islam. Saya tak pernah lihat orang Islam sudah ratusan datang kedai saya, tak pernah buat fashion macam ni. Saya katakan itu saya punya pilihan, saya mau pakai, bukan dia pakai, saya pakai. Atas. Tengok orang Cina semua atas, yang betul punya. Ini Cina yang betul ya. Cina yang sudah campur itu dia macam-macam ya. Semua atas, kerana Nabi suruh kita pun ikut. Pakaian itu boleh mengubah sikap kita. Kalau kita salah pakai, datang ria. Nabi ajar umatnya prevention is better than cure. Hati-hati, no problem. Jadi isbah ni orang yang tak faham, dia pandang sinis kerana dia tak faham. Kerana orang atasan kebetulan tidak menjadi contoh. Zaman Nabi jadi contoh, Abu Bakar khalifah jadi contoh, Umar khalifah jadi contoh. Kita sekarang yang jadi contoh kamu, saya orang biasa. Orang luar biasa tidak jadi contoh. Bila orang biasa saja amal, yang luar biasa tak beramal, jadi orang anggap kita luar biasa. Paham ya? Bukan. Jadi jangan marah mereka, jangan marah. Mudah-mudahan satu hari mereka paham nilai itu, dia juga akan mengikut. Benda yang baik perlu kepada sabar, istiqamah, jangan putus asa. Keluarga saya belum Muslim, ramai kakak saya, adik saya belum Muslim, tapi mereka senang dengan pakaian saya. Dia tak rasa pelik. Dia kata good, clean, this is good. Dia kata boleh jaga kebersihan, senang. Ini orang yang belum syahadah, dia tahu nilai. Orang bersyahadah tak faham. Apa nak buat? Sabar. Doa supaya Allah buka minda mereka. Jangan marah mereka. Saya tak pernah marah orang pun. Kalau dia mau pakai panjang-panjang, pakailah. Kerana itu badan dia, bukan badan saya. Itu dia punya pilihan, tapi saya ingatkan, wa zakir fa inna zikra tanfa'al mu'minin. Sekarang mereka pakai panjang, waktu solat lipat. Sudah ada perubahan, bukan? Dulu terus lepas, sekarang semayang dia sudah angkat isbah. Saya kata alhamdulillah. Kenapa you angkat? Senang supaya tidak terpijak, terjatuh kita, bukan? Bagus, praktikal. Kalau you boleh buat di luar solat pun lagi cantik, iya kah Ustaz? Bolehkah? Awak tak boleh. Biasakan saja. Dulu you biasa bawa buku lali, sekarang atas buku lali. Itu saja bezanya. Cuba, you boleh cuba.
You cuba kerana Allah, Allah sayang you. Jangan buat kerana manusia. Tapi saya nak minta jemaah, pakaian orang sunnah bukan sekadar ikut sunnah, tapi kemas, bersih, jangan lekeh. Kita panggil lekeh lah sini, ya, tak terurus, ya urus, kemas, ya, supaya ada style. Janggut kalau nak simpan, kemasnya, bersihkan, spray minyak wangi sedikit, tak apa. Ini kadang orang tepi kita bau, memang bau takut. Kalau orang semayang tepi kita bau begitu, tak khusyuk dia, pasal dia kena ingat Allah. Tak boleh ingat Allah, ingat janggut kita, busuknya. Jangan begitu, bersihkan, ya. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita, tuan-tuan muslimin dan muslimat. Islam itu cantik, Islam itu indah. Sama-sama kita amalkannya dengan penuh hikmah, dan jangan lupa berdoa supaya Allah satukan umat Islam ini dan kita jadi khairu ummah, kita jadi uswatun hasanah, contoh yang terbaik bagi orang-orang lain. Dan jangan lupa doa untuk orang tua kita, pemimpin kita, dia perlu banyak doa, ya. Dia pun macam kita juga, dulu kita macam dia juga kan, hanya kita Allah selamatkan kita, dia masih lagi macam dia. Kita perlu banyak doa. Jangan lupa doa untuk pemimpin-pemimpin juga, supaya Allah selamatkan mereka dunia dan selamatkan mereka di akhirat. Sekian daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, jazakum.